Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Un dushi djadumingu i un siman bendishoná pa bo. Awe nos ta na djadumingu 31 di mei 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Prisoneronan di Speransa. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta yama bo danki Señor ku bo a permití ku nos por a lanta awe meinda ku bida. Danki Señor pa e propósito ku bo tin pa nos bida. Señor, guia nos ku bo Spiritu Santu por hiba nos i guia nos i dirigí nos na e kaminda korekto, e lugá korekto ku abo ke pa nos ta, Señor Hesus. Papia ku nos awe meinda den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Zakarías kapítulo nuebe versíkulo diesdos, Bolbe na e lugá fortifiká, o prezunan ku tin speransa, awe mes mi ta deklará ku lo mi debolbé dòbel na boso. E tópiko di speransa ta realmente un tópiko eterno, pasobra e doló ku nos ta sufri den e mundu aki tambe ta sin fin i inevitabel. E kadenanan ku tin nos mará ta hasi nos sufri i di kua nos mes no por kaba kuné. Promé ku e aparensia di skrituranan di sabiduria filosófiko, e griegonan di ántes a inventá sabiduria mitológiko pa nan por a splika e realidatnan ku nos ta eksperensiá awe i sufri den e mundu aki. Den un di e mito di Prometheus, e titan di Olimpo aki a hòrta kandela for di e diosnan i a dun'ele na hende. Komo kastigu, Zeus a konden'ele pa ta mará ku kadena na un baranka i un águila tabata bini kada dia i lo devorá su igra. Pero komo Prometheus tabata inmortal, e tabata tin e abilidat di regenerá un igra nobo den anochi. Asina ku e sufrimentu kousá dor di e águila tabata repetidamente sin fin. Un dia, Hérkules, yu hòmber di Zeus, a tene piedat di dje. El a mata e águila i a libra Prometheus for di su kadenanan. Esaki tabata e manera ku esnan di ántes tabata sinti e posibilidat pa un solushon pa humanidat. Hérkules, e libertadó, tabata nan speransa. Mas despues, Aristóteles a bisa, Speransa ta un soño lantá. E idea aki, ounke ku e ta un idea pagano, e ta meskos ku esun di Skritura. En bèrdat, e tempu di speransa tabata i ketu bai ta e mensahe grandi di revelashon bíbliko, un solushon pa sufrimentu humano No solamente den e futuro speransa di e binida di nos Señor Jesucristo, pero tambe den e curso di cada dia di nos bida diario. Nos por bisa cu pa e persona cu ta kere den Jesucristo, un perspectiva di bida ta habri, un refugio y proteccion contra miedo y sufrimento. Un otro ehempel ta esaki. Riba e seru di Nassau, na Bahamas, tin e riunan di un fòrti grandi ku a defendé e suidat for di atakenan di pirata. Ningun boto por yega serka bou di tiru di e kayonnan, i ora ku tabata tin un menasa di invashon, e habitantenan di Nassau lo bandoná e suidat i lo buska refugio den e fòrti. Den e suidat nan lo ta liber, den e fòrti nan lo ta prizoneronan, prizoneronan ku speransa. Bandonando e fòrti ta pone nan bida na peliger. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, ta asina ta e speransa. den nos teksto di meditashon pa awe. Bolbe na e lugá fortifiká, o prezunan ku tin speransa. Awe mes mi ta deklará ku lo mi debolbé dòbel na boso. Den e lugá fortifiká nos ta prizoneronan di speransa den man di un Dios omnipotente. Den e lugá fortifiká nos ta koutivo den e kayente i protekshon di e skochi di Dios. Den e fòrti nos ta hubilante den e speransa di eternidat. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos ta yama Bo danki awe meinta, Señor, pa ta nos refugio. Danki pa ta nos lugá di skonde. Danki pa ta nos Libertador. Danki pa yena nos bida ku speransa. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dushi dia. Nos ta prizoneronan di speransa. Te mañan ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.